Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, ɣer uɣmis, ɣer iswi n JSK, ɣer tedwilt-nneɣ i d-ittuɣalen mkul ass, yal ass, s ttawil-agi n YouTube, akken ad d-nawi ɣef leqdic n JSK, akked diɣenni kra n leqdicat neɣ kra n tlufa icudden s tsertit neɣ ɣer politik, anda tzemrem ad tessiwlem, wagi yid-neɣ deg wayakini, ma tebɣam ad tessiwlem s ttawil n Viber. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra n lehdur, kra n tektiwin, kra n wayen amek i nettwali timsal, wa d-nesqerdec yid-wen, kul yiwen yezmer ad d-yini awal-is, d acu kan, yiwen ccerṭ, ccerṭ-akini jeddi, acu yella ccerṭ-agi ad yili, bɣiɣ wid ara d-yessiwlen, ad d-ssiwlen s ttawil vidéo, appel vidéo, bac ad d-ibin anwi d win nhedder, mačči yiwen ad d-yeffeɣ deffir, ad d-ihedder kan akka s tilifun, mbeɛd yezmer ad d-yini leḥwayeǧ ur ilaqen ara, mbeɛd ad qeṭɛen tinekkni, mačči netta, netta il est cache-cache deffir. Ilaq s ttawil appel vidéo, win yebɣan ad d-yessiwel, mreḥba yes, ad d-yawi d acu i yebɣa ad t-id-yini ɣef wayakini. Ihi, ass-akini, ayen icudden ɣer la JSK, ayen leqdic amezwaru, bla ccek, d timlilit akk d Lemdeyya ara d-yilin, nniqal tebna ad tili ass n 16 meɣres akini, waqila, waqila mazal ur d-teffiɣ ara, ur d-yeffiɣ ara usali s wudem unṣib, yezmer lḥal ad tt-wexxren arma d ass n 17 meɣres, ɛla ḥsab kra n yisallen d-yeffɣen sya u sya, di ttawilat akkin, les réseaux sociaux qqaren, neɣ les pages Facebook i d-yettilin, i yettabaɛen leqdic n JSK. Ihi, d acu kan i bɣiɣ ad wen-id-iniɣ, leqdic nniḍen i fi vraiment la JSK ussan akkin tettabaɛ-it s waṭas, u d leqdic d ameqqran, d ameqqran neɣ annect-ilat, d ayen yeɛnan la prospection. La prospection, sin imḍebbren n la JSK, Mass Yunsi akk Tismuka, wwin-d awal ɣef wayakini ass-akini, mbeɛd ad wen-id-nesɛeddi des extraits n wayen d-wwin ɣef yiwet la prospection ara d-yeḍrun ladɣa di 21 meɣres arma d 4 yebrir akka zdat-neɣ. Ɛla ḥsab akken t-id-nnan, ad d-yili la prospection akka i les jeunes talents, di tlata les catégories, ad bdun di lwilaya n Tizi Uzzu, umbeɛd ad ffɣen ar berra n lwilaya, ad rzun lwilayat nniḍen, u diɣenni ad d-tili une prospection ciblée anda i cukten yella wakka uxalaf lɛali, izmer JSK ad t-id-tawi, ad t-id-awin, ad rzun ɣur-s, donc mačči ḥaca lwilayat, mačči ḥaca tamurt n Leqbayel, voilà, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wakini. Donc ad d-nawi fell-as, ad wen-id-nesɛeddi les enregistrements sonores-nsen. Donc d wikini iceɣben tilufa, iceɣben tilufa, ussan-akini, dakini, di lwilaya, di la JSK, ihi, c'est la prospection ara d-yilin, wid kunwi ma ahat ma tessnem kra ixulaf lɛali, yezmer lḥal ad d-taṣlem d ṣṣḥab n la JSK, akken ad ten-tessinyalim, neɣ diɣenni, mi ara wen-id-fken tura akka ciṭuḥ, ad wen-id-nesɛeddi les extraits, ad teẓrem anda ara d-ilint les prospections akini, ma tesɛam yiwen yettili-yawen, neɣ d mmi-twen, neɣ tzemrem ad d-tawim, ad nnan-d ussan anda ara, anwa lweqt ideg ara d-ilint les prospections akini di lwilaya n Tizi Uzzu. umbeɛd ad ilint i lwilayat nniḍen. Tella déjà la prospection deg useggas-agi iɛeddan, neɣ la saison akkin iɛeddan, di le mois d'août-nni. Aṭas i d-yerzan ar dakini, ar unnar umenzu n novembre, anda d-tella la prospection akini, mais nnan-ak ad ṭṭfen kan kra deg-sen, axaṭer llan wid ur progressin ara, llan wid qqimen kan stagnin, llan wid ur zmiren ara. Donc, ɛla ḥsab akken d-yenna Mass Yunsi, ad ṭṭfen azal n 60 ɣef 100, 60% à peu près, wid i iɛeddan déjà i la prospection-agi i d-xeyyren di mois d'août-nni, di ɣuct-nni iɛeddan. Ihi, d wikini i bɣiɣ ad d-bduɣ yis-sen. Tura, ma tebɣam ad d-nuɣal ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, akk diɣenni tasertit amek i tetteddu, ladɣa ayakini i d-iffɣen akkagi, anda lɣaci ffɣen-d, beddlen-d lɣiḍ-nsen, bɣan ad tbeddel teswiɛt fell-asen di tmurt n Lezzayer, ladɣa ilemẓiyen, u d lḥeqq-nsen, nenna-t-id, mačči am d ass-a, aṭas n wid i t-id-yennan. D lḥeqq-nsen ad tbeddel, bac ad afen iman-nsen, bac ur regglen ara i tmurt-nsen, ad ɛicen anda nniḍen, alors que tamurt-nsen tesɛa kul ḥaǧa. Donc, teḍra-d la marche iḍelli, ma tebɣam ad nuɣal ar kra n ttṣawer n yiḍelli, umbeɛd ad nuɣal ad d-nawi awal ɣef wayen tebɣam ad t-id-nawi, ad d-tessiwlem, wid yebɣan ad d-yessiwel ad d-yekki. Ma ulac, akken i wen-d-nniɣ, ur ttraǧuɣ ara aṭas. Donc, ad nɛeddi ɣer ttṣawer i d-newwi iḍelli, d akini di Tizi Wezzu, ttṣawer n les marches, aṭas i d-yerzan, nekkni neḥseb-it azal n 100 000, neɣ kter n 100 000 n wid i d-yekkan di la marche akini i d-yeḍran di temdint n Tizi Wezzu, akka d-tettwalim, mačči d kra, mačči d kra. Aṭas i d-yeffɣen bac ad d-beddlen lɣiḍ-nsen, u ad d-inin belli bɣan ad tbeddel teswiɛt fell-asen, bɣan tamurt-nsen ad tqeɛɛed, anda ad rebḥen akk yimdanen, mačči ad terbeḥ yiwet terbaɛt, wiyaḍ ur rebbḥen ara, wiyaḍ ad ttɛicen mebla izerfan-nsen. Akka tettwalim, ttṣawer i d-newwi iḍelli, llant les vidéos, tzemrem ad terzum ar Kabylie News Télévision, llant rebɛa les vidéos, mazal ad d-nernu waḥed snat les vidéos deg yiḍ-akini. Tzemrem ad tent-twalim, ad twalim belli rzan-d imɣaren, timɣarin, ilemẓiyen, llan wid d-iruḥen s tgiṭart, akka am unaẓur akini. Ad twalim aṭas n leḥwayeǧ yellan, aṭas yella d acu ad twalim di Kabylie News Télévision, ma terzam-d ɣur-s, aṭas n leḥwayeǧ ad twalim. Donc, d waki i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ tura s winnat akini, s wayen akka i d-iḍerrun. Amek i twalam talɣuɣa tetteddu ad teḥbes neɣ xaṭi? Ma teḥbes, d acu ara texdem, d acu ara xedment trebbuyaɛ? Ma teḥbes championnat, d acu ara xedment trebbuyaɛ? Amek ara xedment, amek ara qablent tilufa? Ma tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayakini, donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim amek i tettwalim tilufa-yakini. Wwiɣ-awen-id yiwet tteswira ass-akini, ass-akini rziɣ ar wemkan-akini, yiwet n taddart qqaren-as At Sidi Ḥend Waɛli, neɣ Ayt Mizar, d taddart-iw lḥaqiqa, d anda i d-yella, amek i s-qqaren, d anda i ddalin yiwen lebni, donc xedmen la dalle, ass-akini dduklen-d aṭas i d-idduklen ar umkan-akini, axxam-akini n Lḥaǧ Xaled, iɛreḍ-aɣ-id, llan-d aṭas n leḥbab i d-yerzan ar dinna. Nečča seksu, mbeɛd imi teddali, llan, ad wen-d-awiɣ mbeɛd reportage ɣef wayakini, ad d-twalim amek i ttdalin, amek i tleḥḥu tmacint-ina, la bétonnière-ina classique n zik, Tura, c'est des ponts à béton akken i d ikumyan yettuxamen, mais mazal llan wid yettbiṭunin s les petites bétonnières akkenni, ssalayent, u akkenni xeddment lxedma, ça va, nwala s abrid amezwaru, nekkini, imi walaɣ ikumyan imeqqranen amek i d-ttawin lbiṭun, ttlivrin-t, nniɣ-as imahat akkenni yella ad yili leɛḍil, c'est vrai, yella leɛtab cwiya, ixeddamen, wid d-iɛawnen, meɛna ça va, c'est bon, tleḥḥu, qim waḥed n 3 swayeɛ, ad s-nini 3, même pas, neɣ 3, neɣ 3 u nneṣ n swayeɛ, soit bétonné la dalle n uxxam-agi i d-tettwalim. I d wigi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkit, tura ma tebɣam ad tessiwlem d lɛali, mulac ad wen-iniɣ kan, ma tebɣam ad d-nesmekti kra les informations yellan uqbel, ad d-nini kan belli Lemdeyya ɣur ara terzu la JSK, donc c'est un match à huis clos, axaṭer tettwaɛaqeb terbaɛt n Lemdeyya, ɣef wayakini, timlilit ara d-yilin, soit d-yili le 16 neɣ imahat le 17, akka t-nesla tameddit-akini di ttawilat-agi n Facebook, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib la JSK, yezmer lḥal timlilit ad tettwawexxer arma d ass n 17 meɣres. Ma yella tettwawexxer arma d 17 meɣres, ur ẓriɣ ma llant les conséquences mbeɛd ɣef temlilit ara texdem la JSK ass n 23 meɣres, ncallah kan ur d-ttawin ara ḥedd timliliyin officielles di tegnatin-agi i ara truḥ la JSK ɣer Fransa. Ncallah ur d-yettili ara waya, nniɣ-t-id kan akka. Mais meḥsub, axaṭer la programmation-akini tiswiɛin tqelliq, u ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, belli diɣenni la FAF tura tettdexxil-d iman-is di temsalt ubeddel-agi la programmation, la ligue de football professionnel, mačči d nettat ara yettḍebbiren ɣef waya, ɛla ḥsab akken i d-yeffeɣ di tɣamsa, u d ayen i d-yewwin Mass Medwar Ɛebdelkrim, aselway n la ligue-agi, la LFP, donc yeggen-d lɣiḍ-is, yenna-yak ur uqbileɣ ara. Ma d ṣṣeḥ diɣenni d acu i d-yeffɣen i tɣamsa, axaṭer taɣamsa tineggura-yakini, hder kan, hder tiniḍ-d ur tesɛiḍ d acu ara k-iqerɛen. Nekkni zik, la presse, il y a des limites éthiques anda ticki ur tṣeḥḥa ara lḥaǧa, ilaq ad tt-id-tiniḍ. Au moins ad tt-id-tiniḍ belli lḥaǧa-yakini newwi-tt-id mi xfifet, ur tṣeḥḥa ara. Akka ula di ddin yella wayakini, akini lḥadit n Ṛṛasul neɣ kac ḥaǧa n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, akini ur iṣeḥḥa ara lḥadit-akini. Donc, akkenni, ula d nekkni, lexbarat, isallen mi ara ten-id-nettawi, ilaq ad ṣeḥḥin, ma ur ṣeḥḥan ara akini, c'est une rumeur. C'est une rumeur qui circule. Illa rumeur-agi ur ṣeḥḥan ara, ilaq mbeɛd aneɣmas ilaq ad tt-id-yuqem, ad tt-id-ipruvi, neɣ mulac ad tt-id-dimunti mbeɛd. Ur tt-yettaǧǧa ara kan akka ad telḥu, ad teqqim la rumeur-nni. Nekkni, ayagi win i d-nenna le 16 neɣ le 17, neẓra akka kra n wussan, ilaq ad tt-id-nkunfirmi. Ma yella le report akini au 17 mars, ad t-id-nini. Mulac, le 16 mars ara telɛeb JSK officiellement akkagi. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ tura, ma tebɣam ad tessiwlem, tzemrem ad tebdum ad tessawalem, mreḥba yes-wen. Voilà, wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad ken-ǧǧeɣ d lmusiqa-yakini. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Amek i tettiliḍ? Tɣabeḍ a xuya. Ça va cwiya? Wellah, ça va. I kečči, ça va? La, aql-aɣ deg Uqbu, a Dda Muḥend Saɛid. Deg Uqbu, lɛeslama-k. Amek, ça va? Tesnufseḍ akkit le printemps. Tesnufseḍ akkit le printemps, c'est bon. Amek ad d-nniḍ, a Dda Muḥend Saɛid? Nniɣ-ak tesnufseḍ bien deg Uqbu, bien le printemps, ah, d tafsut. Awa, d tafsut, ḥma lḥal akk ya Dda Muḥend Saɛid. Wellah. Yeḥma lḥal. Anda tleḥḥuḍ akkagi? Naɛam? Anda tleḥḥuḍ akkagi? Anwa amek ay la place-nni tameqqrant neɣ? Ah, ma bɣiɣ ad ɛawdeɣ la place-nni, akteṛ i wat Uqbu, a Dda Muḥend Saɛid. Aql-i waḥed 200 mètres ɣur-s. Maɛlic, maɛlic, sken-aɣ-id kra n ttṣawer n Uqbu ar zdat-k. Sken-aɣ-id akka, ad nwali Aqbu, amek i yettili. Voilà. Aywa. La rue Ladayq. Voilà. Ah, bah, très bien. Ah, bah, très bien. C'est pas net, mais maɛlic, c'est bon. Eh oui, oui. Xalaṣ, yella changement, a Dda Muḥend Saɛid, kullec nniḍam, tizdig, lebni. Amek? Yak, changement. Changement? Anak, ça va, xemmen Aqbu tura, ça va cwiya, avec le nouveau maire. Ruḥeɣ dernièrement ar dinna ar Uqbu, imi ara tṣubbeḍ seddaw n ssuq-nni, yekker-d yiwen n bâtiment akken d aɣezfan. Umbeɛd ṭṭfeɣ-as-id la photo, ṭṭfeɣ-as-id une photo d'un endroit akkenni, yettbin-d am ticki yeɛwej. Awa, xaṭi akken i xemmen, la forme kan, la forme cwiya, iɛawed cwiya. Eh, c'est une vision d'optique, c'est une vision d'optique, ad s-tiniḍ yeɛwej, netta dɣa iqeɛɛed normal u kullec. Voilà. Awi, yettwaxdam acu n photo, a Dda Muḥend Saɛid. Eh, amek akkit? Ad ça va, Muḥend Saɛid, aql-aɣ. Tcedhaḍ Montréal waqila? La, lxaṭi a Dda Muḥend Saɛid, dagi win lḥal dagi, xaṭi. Montréal semmeḍ cwiya a Dda Muḥend Saɛid. Ah, bah, très bien. Eh ben, d lɛali. C'est bien. Ewa, c'est mačči d l'émission-agi. Amek? Ah, l'émission-agi, ass-agi, f acu? Ass-agi nehder-d f la prospection ara xedmen. Xedmen la prospection, rǧu kan ad qeɛdeɣ l'image-agi bac ad d-tbineḍ mliḥ. Donc, il y a la prospection, ad bdun daki lwilaya n Tizi Wezzu. Mais ma tḥariḍ akken ur d-tbin ara mliḥ l'image, ah. Ilaq ad teqqimeḍ, ad tḥebseḍ cwiya. Voilà. Ilaq ad teqqimeḍ cwiya. Voilà, ilaq ad teqqimeḍ bac ad d-tbin cwiya l'image, voilà. Hadi hiya. Parce que sinon tafat même, l'éclairage-nni tettuɣal-d ar ɣur-i. Donc, ça pose problème. Nniɣ-ak-id. Ati la lumière-agi. Ilaq arif, tella la lumière deffir-k, akkenni. Akka, Dda Muḥend Saɛid? Tella la lumière ar deffir-k, donc tettruẓ-d ar dakini. Ilaq dewwer anda nniḍen. Voilà, akkenni. Akkenni c'est bon, normalement, hein. Akkenni c'est meilleur. Akkenni c'est meilleur. Akkenni c'est bon. Voilà. Fina Dda Muḥend Saɛid, f la marche-nni daɣen, nezmer ad nehder, nezmer a Dda Muḥend Saɛid. Hder-d, hder-d, y a pas de problème. Keččini aql-ak en vidéo, hder-d, y a pas de problème. Je suis très content hier, d'ailleurs, on a fait une grande marche dagi pacifique. I lweqt ass-agi neɣ iḍelli? Iḍelli, iḍelli, vendredi, elle a commencé à 14 heures le soir. Oui, amek, tranquille, kulci iɛedda, c'est bon. Waḥed, à peu près waḥed, zeɛma dina ma 4000, 5000 personnes. Eh oui, Allah ibarek, c'est bon. Avec la participation n Lḥaǧ Ḥmiṭuc, Ṣumam, Ifri, le maire d'Akbou. Iruḥ-d Lḥaǧ Ḥmiṭuc. Akken i lmarca da Muḥend Saɛid, après yettceggiɛ la photo. Ah, bah, très bien. Eh ben, Muḥend Saɛid, meḥsub ma la ligne, même ligne, kima akken, xaṭi marche la bien pacifique, avec la participation les policiers, les pompiers, les enfants, les femmes, là, c'est une fête, hein. D lɛali, là, c'est bien. Très bien. Après, c'est-à-dire, on a fait nettoyage, ok, les bouteilles, waman, jmaɛit, ok. Ah, vraiment, Allah, lḥaǧa. Voilà, ticki ccɛeb. Vraiment, là, c'est-à-dire, yeɛni, kullec, c'est pacifique. Eh, d lɛali. Iwata lḥal. C'est une bonne chose. Là, je suis Saïd, ça fait longtemps qu'on n'a pas vu les marchés, ça fait longtemps. Amek ara s-tefkeḍ une lecture akka-agi kečči? Je pense que cette année, inchallah, il y a un changement pacifique, inchallah. Voilà, eh. Ur ad akk ar warraw-is, inchallah. Bla ccwal, bla leɛyaḍ, bla ɛinad. Eh, absolument. Après, demain, Saïd, je vais t'envoyer les photos de la marche, vraiment. Wallah, rxas, ceggeɛ-itent-id. Demain, Saïd, même il y a des vidéos. Eh, ceggeɛ-itent-id, ad tent-id-nesɛeddi. Ad tent-id-nesɛeddi. Demain, Saïd, c'est calme, ccwal, rien du tout. Eh ben, alhamdoulilah. Alhamdoulilah. Même, j'ai vu dans la, sur YouTube, vraiment, dans le fond, il y a ṣṣaḥa. Eh. Mazal ad d-rnuɣ tiyiḍ, ad d-rnuɣ ass-agi, ad d-rnuɣ waḥed deux vidéos nniḍen. Ass-agi dayen ruḥeɣ ɣer yiwen umkan n kuli la dalle dinna, hedreɣ-d ciṭuḥ fell-as. Ula d winna ad d-xedmeɣ un petit reportage, amek i ttkulin la dalle, amek akk i tettwalim. Saïd, vendredi, inchallah, zmer ad s-nɛawed, inchallah, à 14 heures. Inchallah. Vendredi 14, 15. Inchallah. Eh ben, très bien. Demain, inchallah. Nak, mi yeddukel ugdud, y a pas de problème. Absolument, absolument. Ya, ma yeddukel ugdud, tilufa ad frunt s liser. Saïd, bon, waqila, contre Lmedya, prochain match. Voilà, eh, mais nnan-ak waqila reportin d'une journée diɣen. Du 16 au 17. Là, j'ai vu le match, Steve, résumé, là, ils ont fait un bon match. Oui, oui, absolument. Inchallah, nak, les matchs qui ngurd. Eh ben, d lɛali. Eh, anwa d wi tettaḍsaḍ akka, yeɛni? Asɛeddi-yaɣ-t-id. D'accord. Ṣaḥa, merci, Mahmoud. Ɛeslama-k. Azul, ɛeslama-k. Azul, ɛeslama. Amek tettilim, ça va? Ah, labas, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Amek akk i dat Uqbu, ça va, ils vont bien? C'est pour partager la vidéo, inchallah, la prochaine, inchallah, les photos dagi. Ṣaḥa, merci beaucoup, a Mahmoud. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Ṣaḥa. Ṣaḥa, ɛla xir. Ṣaḥa, merci. Donc, akka d Mahmoud deg Uqbu, atan iceyyeɛ-aɣ-d kra les images n Uqbu. Tanemmirt-ik a Mahmoud, i ɣ-d-iceggɛen les images akkenni deg Uqbu. Atan mazal ur iruḥ ara. Voilà. Voilà, c'est bon. Tanemmirt-ik a Mahmoud. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, mazal ur yensi ara. Voilà. Tura akkagi, tzemrem ad d-tessiwlem. Voilà, donc, nniɣ-awen tzemrem ad d-tawim ɣef la prospection akkenni, ɣef le match la JSK, u nniɣ-awen la JSK, dans le cas, neɣ mačči la JSK, les équipes akkit, ma yella yeḍra-d amek i s-qqaren, aéroport, neɣ championnat yeḥbes, neɣ amek ara xedment, d acu ara xedment les équipes akkenni de football. Parce que c'est une éventualité avec les élections, avec d acu i d-itteddun akkit, tout est possible. Axaṭer tilufa ur uqiment ara, ur rkident ara. Donc, voilà, nettkemmil, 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 nettkemmil. Azul a Naṣer. Mselxir a Dda Muḥ, azul. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va. Ah ben, lḥemdullah. Ɛeslama-k. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Kini acu ara k-d-iniɣ, kini JSK pour l'instant, la ma kini hedder ara ɣef la JSK. Pour l'instant, ula ḥedd llan mieux que la JSK. Nekkni, la, keččini, ama d la, tewwiḍ-aɣ-d tajdid, neɣ nekkni aql-aɣ nettabaɛ ciṭuḥ kan akka sur YouTube, pas plus. Nekk nniɣ-ak-id, nniɣ-awen-id, balak ad yili un report du championnat, neɣ kac ḥaǧa, avec les élections, avec ce qui se passe akkit. D acu i zemrent ad xedment les équipes i teswiɛt am takini? C'est-à-dire, dans le cas yeḍra-d waya. Oui. Dans le cas yeḍra-d waya, l'éventualité akini, comment, amek les équipes ara kemmlent? Est-ce qu'elles s'entraînent kan bla compétition? Amek, c'est ça le problème. Bon, maɛlic, ad hedreɣ ɣef, généralement, mačči ɣef la JSK. Voilà. Tura les équipes-agi, ma yella lḥaǧa-agi, neɣ ma ulac ad kemmlen championnat bla les supporters u xlaṣ. Eǧǧ ad kemmlen ayen i d-iqqimen bla les supporters. Nutni ẓriɣ ɣef wacu xedmen akkagi, parce que ẓran belli tura les supporters a Dda Muḥ i iserḥan, i iḥerrken tamurt. Yeɛni, mi ara twaliḍ, yeɛni, kan twali, xeẓẓer les chansons i d-itteffɣen dans les stades, c'est des chansons, am ass-agi, ad d-tiniḍ, agad Rebbi, Meɛtub Lwennas i yettɣenni. Oui, oui. Ça va. Yeɛni, kkaten direct ar waṭṭan-nni. Alors, iskifi, nitni diɣ, yeɛni, mi ara ttɣennin akkenni, politiquement, tout ça, akken dagi, diɣen ad afen iman-nsen, yemken ad reportin championnat, neɣ ad t-ḥebsen, neɣ vaut mieux, ay, ma lamma iwalan akka dinna, ad kemmlen championnat, i xeddmen ara les supporters, neɣ ma ulac ad exigin. Les supporters, zeɛma, ad d-nini am Tizi Ouzou, un exemple, et pour la JSK, parce que je suis supporter de la JSK. C'est-à-dire, 20 000, ad skecmen 5 000. Mais ini-yi-d kan, mais parfois, axir les supporters, neɣ lɣaci en général, les citoyens, axir ad sɛun un espace, comme le stade, ad d-beggnen lɣiḍ-nsen, ad d-inin ayen bɣan ad t-id-inin, i axir neɣ ad t-jemɛen ur t-id-qqaren ara. Ṣaḥ, tura ad k-id-fehmeɣ a Dda Muḥ, amek i k-id-hedreɣ, amek i tleḥḥu le système akken, yeɛni mačči amek lmeɛqul. Parce que ad k-id-fehmeɣ. Yeɛni le système-agi-inek, tura ara yettwali lukan ad ttaǧǧan les stades, d widak-nni ara iruḥen, yeɛni ad seḥmun mliḥ cceɛb-agi-inek. Alors, ah oui, nekk ad k-id-iniɣ, ana la ntxemma, sɛiɣ des informations a Dda Muḥ. Wellah, yeɛni, nekkini ad iniɣ i wigin akka yettmanifestin, ḥadrut iman-nwen, ur ttamnut ḥetta yiwen. Ur ttamnut ḥetta yiwen. Parce que ẓriɣ nekkini sliɣ i Lezzayer, llan xilla imeḥbas ssufɣen-ten-id. Yewwiḍ, mazal ara. Anas, Anas, Anas. Xaṭi, xaṭi. Acu, tura Dda Muḥ, a Dda Muḥ. Xaṭi, Anas, tamurt, Anas. Tamurt. Tura nekkni, ur d-nejbid isem n wabɛaḍ, ur d-nejbid abɛaḍ. Akken heddreɣ, yella un système a Dda Muḥ, ad yexdem leḥwayeǧ contre les manifestations-agi-inek n cceɛb. Cceɛb yebɣa ad d-yeffeɣ. Yebɣa ad ibeddel. Alors, est-ce que tura ma ad nehder, ur d-nejbed lɛibad, ur d-nejbed. Nekkini ara k-qqareɣ acu iḍerru. Ma akken heddreɣ, ad ttalayeɣ aqadum-iw, nekkini, sɛiɣ ara le vrai nom, c'est le vrai prénom, akken heddreɣ, yeɛni ma akken heddreɣ, nekkini sfuǧǧuɣ ara i lehdur a Dda Muḥ. Nekkini ur d-nniɣ flan neɣ flan, akken d-qqareɣ, wigin-ak. Lɣaci-agi yebɣa ad ibeddel. Alors, wigin-ak yebɣan ara beddlen, ara xeddmen tiqsiḍin-nni i yeḍran zik. Ha-t-an. Leɛnaya-k a Dda Muḥ, ma ara d-iniɣ awal, eǧǧ-iyi ad t-id-kemmleɣ, parce que ẓriɣ tura d tamurt i d tamezwarut. Nḥemmel akk tamurt-agi. Tamurt-agi mačči n wihin neɣ n wagi neɣ n wayeḍ. Tamurt-agi nneɣ akk. Am akken sɛiɣ lḥeqq ad d-hedreɣ nekkini, am akken sɛiɣ keččini lḥeqq ad d-thedreḍ, am akken yesɛa wayeḍ ad d-yehder. Tura ma yella, a Dda Muḥ, semmeḥ-iyi. Ma yella keččini ad tsusumeḍ, nekkini ad susumeɣ, wayeḍ ad isusum, ad nettwali baṭel. Di tmurt-agi, d leḥram fell-aneɣ nekkni. D leḥram fell-aneɣ nekkni. Il faut ad t-id-nini a Dda Muḥ. Il faut, ma tella lḥaǧa, nekkini mi d-nniɣ akka, nniɣ-d i wigin akka i yetteffɣen, ad ḥadren iman-nsen. Fhem mliḥ mi ara d-hedreɣ a Dda Muḥ. Nniɣ-asen ad ḥarben mliḥ iman-nsen. Parce que mi ara k-in-hedreɣ, ẓriɣ acu heddreɣ a Dda Muḥ. Heddreɣ ara kan akka d-yenna-k neɣ ad sfuǧǧuɣeɣ. D'accord, a Naṣer. Nekki d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, pour commenter d acu i d-tenniḍ keččini. Nekkini, nekkni, nous avons une déformation, neɣ une déformation, neɣ une qualité professionnelle. D acu-tt? Nekkni, ur nhedder ara kan ayen qqaren yimdanen deg ubrid. Nekkni, lorsqu'on n'a pas la preuve, les journalistes, hein, en tant que journaliste, ticki ur sɛiɣ ara la preuve, nekk ḥaǧa, je la lance pas, nekk ur tt-id-qqareɣ ara. Acuɣef? Parce que a Dda Muḥ, ayen i d-teqqareḍ d ṣṣeḥ, ayen i d-teqqareḍ. Keččini, tu es un journaliste, meqqreḍ, yeɛni, tessneḍ xir-iw. Ameɛna mi ara k-in-heddreɣ, nekkini a Dda Muḥ, ur d-heddreɣ ara wakken ad d-hedreɣ. Akken heddreɣ lehdur, yeɛni, à 200% d ṣṣeḥ, mačči à 100%, à 200% d ṣṣeḥ. Taqsiṭ-agi-inek teḍra i 2001, asmi ṣubben Leɛruc. Oui, oui. Akken suffɣen-ten-id akk, wwin-ten-id, comme quoi Leqbayel i ixedmen tigan. Nutni, c'est pas vrai. Nekkini cfiɣ lliɣ dinna, aql-i s uqadum-iw, lliɣ dinna, d les clochards akk i xedmen ar zdat, la police deffir, les clochards-nni kkaten, après, terwi, serɣen ayen i serɣen, ččan ayen i ččan, xedmen ayen i xedmen, à la fin, anɛam. A Naṣer, ma ur d-nettawi ara tura ɣef wayen iɛeddan zik. Akka, nettawi-d, nniɣ-ak-id les conséquences n takini sur les clubs, tura ur nkeččem ara des choses dont on n'a pas. C'est pour ça i d-heddreɣ nekkini, qqareɣ i wigin akka ixedmen les manifestations, les marches, ad ḥadren wukud i qqimen. Ma d ssinen ara bɛaḍ, yettaḍsa-yasen-id neɣ lḥaǧa, ḥadru. Ttɛassawt iman-nwen, ttɛassawt iman-nwen. Nekkini yeɛǧeb-iyi lḥal, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Meqqar, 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 nekkni nexdem le 5 octobre 88, i tura ffɣen-d les jeunes-agi mecṭuḥen, ncallah ad d-awin lḥeqq-nsen i ugdud-agi, il faut diɣen obligé ad d-awin lḥeqq-nsen ad d-awin. Obligé. Ncallah. Qqaren, لا يغير الله بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Lukan mačči nekkni ara ibeddlen, tamurt-agi ur tettbeddil ara kan akka, akka dama. Absolument. Il faut nwala lḥaǧa ur ɣ-teɛǧib ara, dayen, dayen, ur ɣ-teɛǧib ara, s dderɛa i teɛǧeb. I tura bɣiɣ ad beddleɣ bnadem nniḍen, bɣiɣ ad beddleɣ président nniḍen. Lḥeqq-iw am nekkini, am leǧnas merra. Bien sûr, bien sûr. Neɣ nesɛa un continent annect-ilat, à la fin de compte, neggumma ad nɛic. Qul Rebbi, neggumma ad nɛic. Ṣṣeḥra mmut, ɛyan msakit. Nekkni ṣḥab Alger nemmut, ṣḥab tudrin kif kif. Lgaz ula ḥedd, iberdan ula ḥedd. Ad teqqimeḍ, ad k-serɣen amadaɣ, wwin akk tizemrin-inek. Tura nehder diɣ n taddart. A Naṣer, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k, on arrête kan dagi, c'est bon. Ya xuya, maɛlic a Dda Muḥ, maɛlic, maɛlic, tura. Merci, merci. Ncallah kan ad taweḍ lḥaǧa lɛali. Xaṭi, c'est bon. C'est bon. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tenniḍ-d ayen d-tenniḍ. Merci, Allah yesahel a Naṣer. Non, nekkini je suis d'accord, yiwen, l'expression, bien sûr, mais c'est leɛqel, nekkini nekk ur ḥemmleɣ ara les accusations, i qqaren deg iberdan, yettuqamen, les discussions de café, kan qqaren akkenni, les ragots, ayen nekk je les prends pas, je les reprends pas à mon propre compte. Nekkini, lorsque j'ai les preuves sur des choses, dinna ad tent-id-nini, c'est normal ad tent-id-nini, lwaǧeb-nneɣ, u même dinna yettaɛar, pour les journalistes, c'est pas facile. C'est pas facile, parce que le lendemain, il risque des problèmes, c'est ça, mazal, mazal, mazal ur n'avance ara, tamurt-nneɣ mazal ur t'avance ara. Et n'avance s leɛqel, s leɛqel, ncallah, avec le mouvement akini actuel akkit, yellan akkit, ncallah ad t'avancer encore ar zdat, anda ad tqeɛɛed, le mouvement akka ad d-yawi des choses, anda les choses vont, tilufa ad ɛeddint dans les règles. Ttwaliɣ, par exemple, tura ɣef leḥwayeǧ akkenni i d-yeqqar, wid i qqaren les balṭagiya, inna teffeɣ-d une vidéo anda les gens, ils ont arrêté un certain nombre de gens, un certain nombre de gens, ṭṭfen-ten-id, ɣran i la police, ruḥen-d la police, tewwi-ten, ufan-ten ttheggin ad xedmen des choses, mais ça reste diɣenni à prouver, hein, wid nutni yezmer lḥal tinin nekkni ur nexdim walu, ayen, parce que la présomption d'innocence, elle doit se poursuivre. C'est un bon principe de justice, la présomption d'innocence. Ur tezmireḍ ara ad takkuziḍ yiwen ixeddem lḥaǧa, mazal ur tt-yexdim ara. Melmi tt-yexdem, dinna ad teṭṭfeḍ, tesɛiḍ la preuve fell-as, ad ixelleṣ, c'est normal. Donc, tout ce qui se passe actuellement, d lɛali, ma yeddukel ccɛeb, ugdud, akk diɣenni d ttawilat n ddewla, ad tqeɛɛed. Umbeɛd, même imekreḍ ad yagad, kra n win yessefsaden ad yagad, le corrompu ad yagad, ad ttkukrun, ad ttkukrun bac ad xedmen kac ḥaǧa, ad uɣalen ar deffir. Mi ma yella ulac-int leḥwayeǧ-akini, ṭṭag ɛla lmenṭag akken qqaren akkenni. Win iwɛan ad yaker, win iwɛan ad yerwi, takini ur tt-neqbil ara, akken ur tt-qbilen ara lɣaci, d ayef i d-ffɣen lɣaci, bɣan ad ilint des règles claires et nettes. Des règles claires et nettes fell-ak d fell-i. Umbeɛd, ddewla ad tḥader akk ɣef warraw-is, ad tḥader akk ɣef imezdaɣ-is. Anda ma yiwen ma yebɣa ad idawi, ad idawi am netta am yiḍ, mačči yiwen ad idawi akken s-yeɛǧeb wayeḍ, xaṭi. Yiwen bac ad yexdem, ilaq ad yesɛu la chance bac ad yexdem, mačči yiwen ad tesɛeddiḍ ad yexdem, wayeḍ ur ixeddem ara. Mačči s lektaf akken qqaren ara leḥḥunt tlufa, mačči s ufus. D tikini d l'essentiel, i nettmenni, i ttmennin lɣaci i d-yeffɣen akka, xedmen les marches. Voilà. Donc, voilà, tanemmirt i Naṣer i d-yekkan, i d-yessawlen, peut-être ur s-yeɛǧib ara lḥal imi s-nniɣ, Wi akken i k-nettwali, yenna-d ɛla kulli ḥal d acu yebɣa ad d-yini. Nniɣ-as kan nekkini, j'ai une mise au point à faire par rapport à ça, c'est tout. Ulac d acu ixeṣren deg waya. Ini-d ad d-iniɣ, akken i qqaren, nekkini, je suis un modérateur. Je modère les choses. Mačči yiwen yenna-d kac ḥaǧa ad tt-teṭṭfeḍ comme une vérité. Xaṭi. Donc, voilà. Tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, mreḥba yes-wen. Ma tebɣam ad d-tawim kra, ad taweḍ ɣur-wen. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, d leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet n tedwilt umi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, meɛna ɛeddan iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-agi-nni i wumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Ad tebɣem tura ad nuɣal ar temsalt la prospection, nniɣ-awen-id ass-akini yella-d, yeffeɣ-d amek ara tili la prospection. Ad nsel i sin n yimḍebbren n la JSK amek ara yettwaxdem la prospection-akini. Ad sen-id-nsel, amezwaru d Mass Yunsi, asawaḍ ɣur-s. C'est une initiative, on a discuté après mûre réflexion avec l'ensemble des concernés, c'est-à-dire les cadres, les entraîneurs et nous-mêmes, c'est-à-dire la direction technique. Nous avons pensé à innover un petit peu, sortir de l'ordinaire, c'est-à-dire ce qui est la nouveauté pour la prospection, la nouvelle prospection pour la saison 2019-2020. Au lieu que ce soit les jeunes qui viennent à domicile, c'est-à-dire au stade du 1er novembre, cette fois-ci, c'est nous qui allons se déplacer sur le site. Donc, pour le site, nous avons jugé utile de se déplacer de façon, bien sûr, à lever certaines contraintes en ce qui concerne les jeunes. Et puis, on a sollicité les élus, plus les présidents des CSA, pour contribuer à la réussite de l'opération. Donc, nous avons fait un découpage de cinq zones en ce qui concerne la prospection. Chaque zone est située dans, c'est-à-dire au niveau de toute la wilaya. La répartition, elle s'est faite en fonction, bien sûr, de la proximité de la daïra, de la commune, afin de ratisser large. Donc, on a prévu la prospection, la période va s'étaler du 21 jusqu'au 4, c'est-à-dire pendant les vacances scolaires. Pourquoi on a choisi les vacances scolaires ? Parce qu'après, c'est la reprise. Et le 5 mai, ça va être le Ramadan. Donc, comme vous le savez, avec la chaleur, avec la fin de saison, les jeunes sont un petit peu épuisés. Donc, pour leur donner un petit peu la possibilité de s'exprimer, on a jugé utile d'associer l'ensemble. Donc, dans un premier temps, on va essayer de procéder de cette manière. C'est une expérience, c'est une première. Et on va essayer de faire une évaluation pour essayer d'avancer. Maintenant, il y aura bien sûr une prospection finale. Prospection finale pour voir un petit peu ce qui a été fait sur les sites. Par la prospection hors wilaya. Et la troisième, la prospection, ce qu'on appelle, nous connaît, la prospection ciblée. C'est-à-dire en fonction des besoins, parce qu'il ne faut pas oublier que la prospection qui a été faite l'année dernière, on a fait quand même 45 jours. C'est un peu, je pense que c'est un peu quand même long, mais on va essayer de garder le maximum de jeunes qui ont été sélectionnés l'année passée. Bien sûr, pour le complément, on va essayer de compléter parce que la direction nous a demandé de viser un petit peu, un peu haut, comme on dit. Donc, on va essayer normalement, d'abord, il y a l'adhésion de tout le monde, c'est un mini-projet. Je ne peux pas parler de projet. Là, pour le moment, qui a été proposé pour le responsable. Tout le monde a adhéré, ils nous ont donné l'accord. Et ensuite, on va essayer de l'avoir sur le site, sur place. Et s'il y a moyen de réajuster, on va réajuster. Voilà, d'une manière générale, en ce qui concerne la nouveauté de la prospection pendant ces vacances scolaires. Bon, vous allez me dire pourquoi pas pendant les grandes vacances, avec l'été, avec la chaleur, c'est un peu, quand même, c'est un peu difficile. Comme on a déjà un acquis, on a déjà un acquis de l'année dernière, au moins, on a au moins 60% de l'effectif de l'année dernière, au moins 60%, on espère, hein, 60% vont être retenus pour la saison d'après. Parce que c'est pas la déperdition, bon, tu perds là, on va essayer de perdre, c'est-à-dire, on va essayer de garder le maximum, au maximum. Maintenant, en ce qui concerne la déperdition, c'est inévitable. Il y a des gens qui stagnent, il y a des gens qui n'avancent pas, il y a des gens qui ne progressent pas. Donc, nous, on essaye de donner la chance à tout le monde. Voilà. Donc, d wakini i d awal i d-yewwi Mass Yunsi, tura ad nsel i Mass Tis Muka, anda i d-yewwi ula d netta awal ɣef wayakini, ad s-id-nsel. On a dit, en premier lieu, on va faire des prospections à l'intérieur de la wilaya de Tizi Ouzou. C'est important de le signaler parce que voilà, aṭas i d aɣ-d-ixedmen des commentaires dans les réseaux sociaux, nanana, de pourquoi ur teslam ara les wilayas limitrophes, donc, ad s-nini belli la première période de prospection sera exclusivement réservée à la wilaya de Tizi Ouzou. Une fois qu'on termine la wilaya de Tizi Ouzou, les clubs de la wilaya de Tizi Ouzou, on passera à la prospection des joueurs évoluant hors wilaya de Tizi Ouzou, ama d Bgayet, Bouira, Boumerdès, Alger, peut-être Sétif, ugaden akk i yellan hors wilaya, ad sen-nexdem, ad sen-nexdem une période weḥd-sen. Ad d-uɣaleɣ à la prospection de la wilaya de Tizi Ouzou, on a divisé la wilaya en cinq zones. Donc, les zones, ils vont voir dans le communiqué que nous allons, c'est-à-dire la cellule de communication va rendre public, qu'on a divisé en cinq zones. En cinq zones, si je vous donne l'exemple, par exemple, le versant sud de la wilaya, de Tizi Ɣennif, Draɛ Lmizan, Buɣni, Ɛetqa, Iwaḍiyen, akked At Wasif, Amectras fait partie de Buɣni. Ugad-agi ad xedmen akk les jeunes joueurs qui ont une licence récente, ama 2017, 2018, hein, 2018-19, ad ruḥen ukelli entre le stade de Buɣni akked Umecras, i wakken ad xedmen les prospections dinna. Si je donne une autre zone aussi, Tizi Ouzou, Bni Dwala, Dra Mirabeau, ugad-agi aussi, la prospection-nsen weḥd-sen, nexdem-asen l'étape, nexdem-asen le terrain, tadmayt akked termitin. Donc, c'est pour donner un petit peu l'exemple. Di la prospection-agi, nexdem uniquement pour les U15, les U17, les U19. Pourquoi ? Parce que les clubs de la wilaya de Tizi Ouzou, c'est dagi les catégories sɛan. Ukelli wid yellan la wilaya de Tizi Ouzou, généralement, tella U15, les 2004 et 2005, llan U17, les 2002-2003, les U19, les 2000 et les 2001. Donc, nexdem, en premier lieu, on a fait les prospections pour la tranche d'âge. Après, une autre période de prospection, toujours de la wilaya de Tizi Ouzou, on va la faire les U12 avec les U13. Ce qui fait, ugad ilulen 2008, 2006, 2007 avec 2008. Ugad-agi, après, on va rendre un autre communiqué, nini amek ad nexdem les prospections. Les prospections-agi daɣen, aɣ-mud aṭas n rraḥa. Donc, on a fait des commissions, les commissions de prospection. Tout d'abord, on a mis une commission de préparation de la prospection. Cette commission, à son tour, a mis en place d'autres commissions de prospection. Pourquoi la prospection ? La transparence, parce que je sais, ad tili une transparence, on a mis en place des valeurs, des critères, plutôt, pardon, des critères d'évaluation. Les commissions-agi, la commission aéroport de versant sud, c'est des gens qui n'appartiennent pas, meḥsub ur llan ara ṭṭafaren la région. Ugad ad nceyyeɛ, gan Arbu, Draɛ Lmizan et tout, ils sont pas de la région. Ugad iruḥen ar côté Larebɛa n At Yiraten, Iferḥunen, Imikla, daɣen ur llan ara de la région. Akkagi, bac ad nmudd beaucoup plus de transparence, même si on a confiance en nos entraîneurs, mais pour l'équipe, c'est bien de travailler de cette manière. Les critères daɣen de sélection et d'évaluation et de choix de ces joueurs, on a arrêté un certain nombre de critères en fonction des joueurs que nous avons actuellement à la JSK, en fonction également des joueurs que nous avons ciblés, qui sont confirmés, parce que c'est que la JSK txeddem timliliyin akked trebbuyaɛ-agi, ils jouent avec d'autres équipes. Donc, à partir de là, nettwali kra n yimyuraren ur ṭṭafaren ara tmurt n Leqbayel, mais ifazen, c'est des excellents joueurs. On va pas fermer la porte fell-asen. Nwala-ten, ɛejben-aneɣ, pourquoi ad ten-id-nawi. La troisième catégorie, ce sont les joueurs de wilaya. Donc, vers la fin, on va englober tout ce beau monde-là, akken ad ten-id-nawi vers une prospection finale, ad tili à partir, probablement à partir de 20 juin, le temps pour nous, parce qu'on a mis en place Ramadan, les examens, la cinquième, BEM et le bac. Donc le bac, d'après les dates i yellan, ad tfuk le 20 juin. Donc probablement les prospections pour le choix final et définitif, on va le faire à partir de 20 juin. Pour le programme de la préparation, on a sollicité toutes les parties concernées, les APC, les présidents des CSA, là. Ils nous ont donné leur accord. On a un avis favorable en ce qui concerne la jeunesse, non, nos enfants. Inch'Allah, on espère que ça va être une bonne réussite. D'accord. Et puis c'est une première, c'est une expérience pour nous. On va essayer de toucher le maximum de jeunes, bien que même les prospections précédentes, nous n'avons jamais fermé la porte qui que ce soit. On a accepté, on a reçu tout le monde. D'accord. Donc ça peut être performant, on va être beaucoup plus sélectif. Beaucoup plus sélectif. Voilà, ihi, d waki d awal i d-wwin s imḍebbren akken n la JSK ɣef la prospection ara d-yilin, llan kra nnan-d d acu d-yeggran i football, avec ce qui se passe, et cetera. Mais malheureusement, llan wid ixeddmen, parce que l'avenir appartient à ces jeunes, yettkemmil, xas yella un mouvement de revendication, c'est normal, mais llan wid ilaq ad xedmen, ad kemmlen, ur teḥbis ara ddunit. Voilà, donc ça continue. À la JSK, les gens, ils s'entraînent. Ncallah ad d-yefk Rebbi talwit akk i tmurt-nneɣ, voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ad ken-ǧǧeɣ ihi d lmusiqa, d lmuziga-yakini n YouTube. Voilà. D yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Ad diɣen tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Tteswira-yakini i d-twalam, tteswira n Ɛin Lḥelluf, neɣ Tala n Yilef, dagi di temdint n Tizi Wezzu. Ɛin Lḥelluf d amkan ad d-nini icudd am l'histoire n Tizi Uzzu, ladɣa imi ad d-yeḥka taqsiṭ-is Mass Ḥedduc, ma tebɣam ad as-id-teslem, nemlal-it-id deg wemkan dinna, nesteqsa-t-id ɣef wayakini, yewwi-yaɣ-id amek i yettwali taqsiṭ n wemkan-akini, ad s-id-nsel i Mass Ḥedduc ara d-twalim akka di tteswira-yakini n dakini. Surfet-iyi dqiqa, ad d-ssaliɣ la photo n Mass Ḥedduc. Voilà, umbeɛd ad d-yawi ɣef teqsiṭ-akini n Ɛin Lḥelluf, amek i tella, amek i teqqel tura, ɛla ḥsab amek i tt-iwala netta. Wagi d Mass Ḥedduc, ad s-id-nsel d acu i d-yenna ɣef Ɛin Ḥelluf. Slewt-as-id. Donc, Mass Ḥedduc, ḥku-yaɣ-id taqsiṭ-agi n, amek i s-qqaren, Ɛin Ḥelluf. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tala, neɣ tala. Tala, tala, yernu c'est une eau potable. Tagi, sɛan cḥal n leqrun. Déjà, asmi d-kecmen Ṭṭurk ar dagi, ufan-tt-id ar yidis-inna. Alors, aman-agi ṣubben directement si lbir-nni n Sidi Balwa, ɣef Rebbi s lbaraka-s, a Buliwa. Aṭas n lɣaci daɣen i d-snulfan belli kter le Valois, netta d lwali Ṣaleḥ. A Buliwa. A Buliwa, d lwali Ṣaleḥ, d amrabeḍ, ɣef Rebbi s lbaraka-ines. Alors, asmi d-kecmen Ṭṭurk, ils l'ont déplacé syenna. Rran-tt-id ar da. Parce que les plus bas, muqel kan, yeɛni, par rapport ar dinna. Acḥal n tuṭra n lmitr syenna ar da? Dagi, il faut compter 60 mètres. 60 mètres. 60 mètres. Alors, après, kan, yeɛni, Ḥelluf. Dagi, zik-nni, il y avait une population arabophone. Ouais, ouais. Ɣef wacu? Llan lecyax ttɣran dagi Lqur'an, awal n Ṛebbi. Subḥan Allah, subḥan Allah lɛaḍim. Alors, dagi, ssmana s Ḥelluf. Il y a une population arabophone, je vais voir là, la lotissement Ḥamud Tanagi. À côté, d lexla. Ḥerruzen. Alors, ilfan, ur kɛni ḥaca ssama d lmal. Ttawḍen-d ar dagi. Le seul point d'eau qu'il y avait eu. Alors, kan azzawen n Ɛin Ḥelluf, mi ara d-nini s teqbaylit, tala n yilef. Ama d tamḍa. Elle a été réaménagée en 1943, qui a été réaménagée. Dagi asmi yella Wagner comme sous-préfet de Tizi Ouzou. C'est devenu un lavoir. Ssarik. Dagi si Marie, d'ailleurs, c'est même l'eau, elle est potable d'ailleurs. Zik-nni, il n'y a pas de conduite d'eau potable, c'est xamen. Syagi timɣarin-nneɣ. Dagi en 1943, qu'ils l'ont aménagé. Mbeɛd, en 1983, c'est Tizi Ouzou qui a été mal conseillé, ولا je sais pas ce qui s'est passé. Reglen-tt, yeɛni, dayen ɣelqen-tt. Aman-nni ttṣubbun directement ar les eaux usées. Voyez-vous, xaṭer dagi anda nella, a Si Lḥaǧ, il y a le plus grand ovoïde. Ovoïde, dagi en Kabylie, il est là. Il fait 2 mètres de diamètre. Wagi yetteffeɣ ɣer pont de Bougie. Bnadem yezmer ad yebedd. Yezmer ad iɛeddi daɣen. Et durant les événements de la décennie noire, sɛeddan-d imerbaḥ-nni, ɛeddan-d daxel pour abattre les cinq inspecteurs de police dagi di les Kabyles. Ffɣen-d akkenni, mi telḥeq la police ur d-ufin ara la trace-nsen. Kecmen-d ar daxel l'ovoïde-agi, rewlen, ffɣen ar pont de Bougie. Voilà comment ça se passe. Sinon, tagi, c'est, si vous voulez, l'origine de la haute ville de Tizi Ouzou. Le premier village de la ville de Tizi Ouzou, c'est Ain Hellouf. D'ailleurs, vous pouvez voir le dictionnaire Larousse de 1959. Ad d-yini Ain Hellouf, aujourd'hui Tizi Ouzou. Asmi d-kecmen Ṭṭerk. D'ailleurs, c'est eux qui ont détourné asif-agi n Ɛemrawa, le Sebaou, zik-nni s'appelle pas Sebaou, mais c'est Ɛemrawa. Ils l'ont détourné à deffir n Sidi Bouad, deffir n Rǧawna, yetteffeɣ directement ar Tmizar Lɣber. Voilà. Pont de Bougie. Voyez-vous, c'est pour libérer l'actuelle grande rue. Ɣer d abrid. Mais d abrid, il avait fallu que d Iṛumyen mi d-kecmen en 1879 à Tizi Ouzou qu'ils ont commencé à réaménager abrid-nni, d'ailleurs, semman-as rue Ferdinand Aillaud, l'actuelle Abane Renouard. Voyez-vous, ils ont commencé à aménager des routes parallèles, am dagi. Zik-nni, il n'existait pas la ville. Il y avait eu que lǧiha-agi. Et les gens d'ici, ya Rebbi, ya Rebbi, il y avait 11 familles originaires, autochtones. Donc, i lweqt tura aménagé, akka tura, bon, akka tura. En 2000, déjà en 2000, en 1997, elle a été aménagée grâce au comité de quartier de la Haute-Ville, présidé à l'époque par Hacine Imerzouqen. Par Hacine Imerzouqen. Après, avec l'avènement de la nouvelle équipe dirigeante au niveau de la municipalité de Tizi Ouzou, alors c'était Wahab Ait Menguellet, يعطيه الصحة، بارك الله، يعني, je lui tire le chapeau, il a décidé de la réaménager pour mettre, يعني, pour l'aménager comme pour les vieux, les retraités, tout ce qui s'ensuit. Ça a très bien marché. Dommage que l'entrepreneur à qui on a donné, il n'a pas respecté réellement les trucs. Voilà. Sinon, elle est merveilleuse, tout ce qui s'ensuit. Yernu zik-nni, elle avait une superficie plus grande que celle-là. Mais en 1963, lorsqu'ils ont construit la salle omnisports Chadli Bousaïd, ččan deg-s, ça qui a apporté. Zik-nni, amkan-nni qqaren-as Ṣefṣafa, Taṣefṣaft. Aywa, mazal yettjara lǧahli ufella, ma dayer, mazal-it. Mazal-it. Il a été réaménagé en salle omnisports. Le terrain, mazal le terrain, ça profite aux jeunes, الحمد لله يا رب العالمين, pour éviter de rentrer dans la drogue et tout ça. Absolument. Et nous, dagi, mazal terbeḥ n zik. Absolument. Voyez-vous. Eh ben, tanemmirt-ik a Mass Ḥedduc. Oh, je vous en prie. Tanemmirt i Mass Ḥedduc, i ɣ-d-yewwin ɣef amezruy n Ɛin Ḥelluf, neɣ tala n Yilef, dagi di temdint n Tizi Uzzu, nemlal-it-id deg umkan, yewwi-aɣ-id ayen yessen f umezruy n umkan-agi, Ɛin Ḥelluf. Ula d kenwi, ma tebɣam ad aɣ-id-teḥkum, tzemrem ad d-enregistrem, ad aɣ-id-tceyyɛem un enregistrement, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem, akken diɣenni tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem. On prend rendez-vous, ad d-nemlil, ad aɣ-id-teḥkum d acu i tessnem ɣef umezruy n temdint n Tizi Uzzu, ɣef umezruy n tmurt n Leqbayel, ladɣa imekwan akkagi yesɛan lmeɛna di tudert n yemdanen, di tudert i d-yettilin, di tudert lɛamma merra, voilà. Donc, akkagi, mazal ad nernu 3 dqayeq, nernu 3 dqayeq, u ad ken-ǧǧeɣ, voilà, ad yili nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, voilà. Surfet-iyi kan, aql-i ttuqameɣ bac sɛeddiɣ tatermut-a, c'est pas facile, mais j'y arrive. Voilà, d nekk i ixeddmen le montage akka en direct, d nekk i ixeddmen kullec. Voilà, attan terbaɛt tilemẓiyin n Leqbayel i ileɛben contre Sṭif ussan-a. Akka, tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines. Ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilt i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, azekka neɣ srazekka, d Rebbi yeẓran. Sya ar imir, ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.